60. Abu Huraira ta hadisi tana ino ŋa xadi. A ti faren jaabi, muslimi haqqe muslime kamma tumuwan. Ke hadise ke hari tumuwa ko. A ta n daga na gamu, an na kuɲi. Ke ŋa xutu n baka xa maxa ŋa. A ga na n xiri, an na ɲumu. Mana a ga na n xiri kati ɲaxayi walla yigande. Maxa roxondi. An na ɲumi. A ga na noxudun kullaxu muran maxa. Fulana i fay murena ke debar de, an ke ŋa ra inna manga. An na noxudun kullaxu ɲaŋa da. Maxa jamba. A ga na tirgiso, an da la tiga. An xa na laxaran kutu. An da woti. An na daga xanta. A ga na kara, an na daga da badenŋa. Magambuli. Kene muslime haqqe, muslime kamma de. Fini tumi a ko ke hadise noxonŋa. Axul karim. Wata ndangani, an ga xi ŋana da a ga na towoy, a ga na jangire, an te la xanta, kena haqqinŋa. Duwawu ni no ŋa annabi ga ni konŋo, a na rege o tunten xanta. O fay yogoni konŋo, an ni mugu. Aishatu radiyallahu anha. A ti fare ni, a gi dun konun xantana. An da raga fure be, o tunte be kuɲi, a ni kitte ke saxa kamma, a na susa, a na fete ke susa, ti te, i ti kiti tenŋa. I kiti tenŋa, a na ti, اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. Ke hadise kundu, a ya maxa Bukhari do Muslim. An na fayindi Sahih al-Bukhari, كتاب المرضى، رقم الحديث 5351. An na Muslimu fayi كتاب السلام، رقم الحديث 2191. Annabi ɲetteni, an da wotunten xanta. An na mugu Allah, soron kama, toranbogu key, an na jara, an ɲa ni jarandananŋa, jarande be ganti watte toxo. Allah an kati sere jarna. Fare ɲe duwa ŋuti ku duwa wuniya. Anas ibn Malik radiyallahu anhu. A daga Sabit kutu, Sabit a daga kuɲi kota yego. A ti, ante mulleyna jarande ku ŋanda xo fare ŋa ɲa dabarini gada mugey, a ti ya mulla. A gari kitello Sabit faten kamma a ti, اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا أنت، لا شافي إلا أنت، شفاء لا يغادر سقما. Ke hadise kunda an maxa Bukhari noxonŋa, كتاب الطب، رقم الحديث 5410، 5411. A ti fare ɲi ke konŋo, اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت، لا شافي إلا أنت، شفاء لا يغادر سقما. A ti, Allah, soron kama, torandagandana, an nan jarandi, a ɲa ni jarandananŋa, jarandana sunta ɲa gefe, a ɲa n kati jarandini jarande be ganti watte toxo, an xa na kuko, an ga daga sere be kuɲa wo tuntengeni, an na duwa danŋa ti ku duwa wuni meniya, fare ɲa ɲana, ɲa ti ke danŋa ruqa, ruqa ma ke be koy, a ɲa Quran xote wo, a ɲa faren duwa wo, an ga xi ŋana towoy, walla ɲimme, Allah du jarne ti kuwa. Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, a ti Jibril kata annabi kota yego, a ti, يا محمد، اشتكيت؟ قال: نعم. قال: بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس أو عين حاسد، الله يشفيك. بسم الله أرقيك. Farisenne, a woti kota yego Jibril, a ti Muhammad, mo be ɲananŋa, an xante du ya ti yego, a ti, talla toxonŋa yan jarana, baka fofo su a ga n torono, baka yonki bure dunke su masibonŋa, baka besen xonne su yaxenŋa, Allah yan jarana, talla toxonŋa yan jarana, an toronŋe. Ruqa. Ama kebe Allah ye ke konŋo koy, a ɲimme fetenŋa, wandi fetenŋa. Sariya ŋa ɲamerini kuwa. Sere suntan kabana ke, an na Qur'ana ya dudanŋa ruqa. Wati masande, jarande. An na du jarati masande. Ama kabe, ama kabe. A ga ma ɲa, fili kapiti ga muga noxo. Keyindu, batrance fo. Ken ga nte isu, Allah du jarne. An da ɲi fili kape ga noxo, jinnan toxo, wolin toxo. Malaikan ne, walla fi ka fi ne, digan ciru fe sariyan noxo, an na kun toxo no, an na la to bakay. Muslim ya fafati kunŋa. An na fayindi kitabu Muslim, kitabu salam, raqmul hadith 2186, a na kun anda. Axul karim. An ga na tewe an ga xin xada ke jangine. A ga na ɲi ke ta ga watte ke noxo. An na xanindi. An na ti maxa mungu de, wosuye. An na ŋusun cafa, an na wara du karanŋa. Farisenen de ke ɲa jaabi. ما حق امرئ مسلم يبيت ليلتين وله ما يوصي به إلا ووصيته مكتوبة عنده. Ke hadise kunda i bakka Bukhari do Muslim, an na Bukhari fay kitabul wasaya, raqmul hadith 2587, ayo Muslim xay kitabul wasiya, raqmul hadith 1627. A ti, an ta kele muslimen da, an na ŋu yuru filli, fo an maxa ŋu mulla an na ŋu sitey. An na ille saxana ɲa ŋu siyenta, an ŋu si fontan karanŋa, a na ɲiŋan karanŋa. An ga wosunu ti kebe, ken na ɲiŋan karanŋa. An tambo ga sere ba, sere tambo ga ŋa ba. An na ku deberina an kallen kane, an na soron xa tumandi. Axul karim, an ga ragi wotunten kuɲi, an na sabarindi. An na xanindi sabariyanŋa. An na ta Alla ande ke watteranŋa. An na raga Alla kitay. Maxa jongi fotanay de. An na Alla kufa kamma. An nan tuga gelli tampiye ke barajenŋa. Watte hari sasenga muslimen ncufana. A tugena farameti yonkin xaga woti. Maxa du kuma barajay de. Maxa jongi fotanay de. An na raga Alla kitay. An na du xaya. An na du hara kutonŋa. Ay mere ke ɲa ko Qur'an na xonŋa. واصبر وما صبرك إلا بالله. سورة النحل. رقم الآية 127. An nan cebari Muhammad, an nan muɲi. A muɲe maxa ɲa fufa ga fata Alla. Alla ga da kebe selle ti komen kamma, an dunŋe ya koy. An dunŋe ne ya. An ga na bara, an ma ɲa komey de. A ti noxu tana, إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Alla, a yi ri ni sabaranon ku baraje fo xoore, a gebe. Kore siyente, haqqe yimme nte. A yi kinniya kebe ga linŋa yimme tunka hunda. Ti komo ku muɲen sababunŋa. An na fayindi suratu Zumar, raqmul aya 10. Axul karim. Ata ibn Abi Rabah. A ti, Ibn Abbas ti da ŋa kota yego. A ti da ŋa ni anta mulla. I na yaxaren koyanŋa. Arjanna dunken ga ni. I ti ya mulla ke an na koyya. I ga na ke ŋura linŋi da koy. A ti Ibn Abbas ti da ŋa ni. An da ke fo mbindi yaxare wore de, a kore katti yaxare ke. A ti yebo. A ti ke yaxare de katti annabi ya kota yego. A ti annabi, Misira ɲaani ŋa, n kenne an ta du xala. N ga na xanu, n yira mun na ko sibagi ŋa. Annabi, Alla ɲaagi da ŋa, a ni jara. Farin xati da ŋa ni, an ga na muɲi, an ga na sabari, an ga na duwe ke ar kuto. An ga ro na arjanna, an ga na kara kamma. Tampiye ke xempe dibirantaxu ke, an ga kara kota sa an ga ro na arjanna. Walla xandani ŋande yimme, i na Alla ɲaaga nan jara. An na sugandi, an ga n sugandi. An da liŋanda, an na sabari watte ke. Duna tampiye an ta danginiya, an na ro arjanna. A ga na liŋanda xari i na Alla ɲaaga, an nan jara, kebe ga liŋanda ta. Yaxaren tu ila, ŋa sabarini. Arjanna liŋinda ŋa. Duna tampiye, fo mane. I ga na kara i tuma. Xalas. I ya sabarini watte ke kamma. Xa annabi, i ga na xanu, i yiramme ke ga bakki, Alla ɲaaga. Hari i ga na xanu, i maxa, i duro na maxa bogu sorongi fayini. I yiramme ke maxa bagiya. Alla, a na ke ɲaŋi da. Faren da Alla ɲaaga, kamanen de ke ɲaŋa da. An da hara xanu ke ta an ta xa birin birin. Yiramme kun ta xa bakke. A ra arjanna sugandi. Arjanna. A do fofo nta xawa. Yaxaren dunŋe, an xenpi da ŋa duna tampiye ke ta ɲeme. I ga na arjanna ke ta fofo suma boniya. Axul karim. Ke hadise kunda an na muga, an na daga muru. Bukhari do Muslim. Kitabul Bukhari. An na fayindi Sahihul Bukhari, Kitabul Marda. Raqmul hadith, 5328. An na fayindi Muslim xay, Kitabul Birri wa Sila. Raqmul hadith, 2586. An na ɲi no ŋa. O ga tana na sabari. Wondo an na ɲa sabari farampare. Sabari farampare ni manne, an ta kitiro koyini kata hadamaren me de. Alla an da ke wo sella tanga. An na dunŋe ke arkuto ke. An na kufa kamma. An ga daga kitiro koyini ya kati tege foni ŋa. An da Alla warani me ya. Xo na tanna kitiri koyi ɲa. An ga na kitiri koyi katta Alla. A nan kama, n kama n jara. A na ke ya mullo, an nan ti da, ya Rabbi. Amma nan da koy kata hadamarenmu ŋa. An ga da Alla toxono ŋa. Amma golle siren dabari koy. Akhul karim. Watte ŋa na ra ŋa wuru katallay. Wuru katallay. An na ɲaga. An na sababu nin dabari. Sababu n dabari nde. A do limanan ka xunte me soxini. Naam. Nuh wala Ayyuba alayhi salam. Ayyuba, Alla annabi ɲimme ɲa. A ga woti, a ga tampi, a ga kaman xiri. A ti maŋa, Rabbi inni massaniya durru wa anta arhamur rahimin. An na fayini Suratul Anbiya. Raqmul hadith, raqmul aya 83. N kama, torandi laga, torandi kita, an xa ni nemandano, nemandana, nema, n jara, a di kaman xiri. Kebe limanan ka xunte me soxini koy. Alla be gari wattin cele tangan nan laxaru xase katte tanan jara. A ko ke, ko me ɲanan. A ga dan jara. An na ke ɲa mulla na kufa. A ga man jara. A ra kuto ɲaana xada na dungay. Yaquba terinka. A ti, innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Tora be gi ŋa, sune be gi ŋa, na laxaru xasana kattin kama ɲayi, laxaru xasana katta torongi ŋa. An na fayindi Suratu Yusuf, raqmul aya 86. Wona tandangani, wotunte, an na jikki moxo sire, an na wutu katallay. An ga na woti, maxa n jikken bagallay. Ke ŋa xati duwa n xawa, an na ŋuru katallay. An na du xayada. Farisen ne sallallahu alayhi wa sallam a ti, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Hadise ke maxa muslimu noxo ŋa. Maxa kara, an jikken po siren ga nta Alla kamma. Sere su maxa kara xa noxo ŋa. A ga nti jikken po sembente ŋa lallay, i jikken po siren ŋa lalla kamma. Maxa an jikken bagallay, har an ga na wotiya. Har kalle ga na yirina ŋa. An jikken ɲa Alla. An na bogu dunay, bogu moxo sire. Akhul karim. Wotinten xadi, an jikke, an na ke ɲa wutu kanuyen kamma. Maxa kanu buru, an ga jikirin kutini Alla nema ŋa. Wota Alla maxa jigiya buru, manga sakono na Alla kuta te Alla Ghafuru Rahim, maxa ken dabari. Mais maxa kanu buru xa, an ga xosini jikirin kutini bakka Alla nema ŋa. Hadisen terinka, Farisen ne jaabi sallallahu alayhi wa sallama, nanti kamanen dani, ana inda husni dhanni abdi bi. Nke Alla, n ko men ga jikki moxo sire, fo sire jikki ŋa no kusu ŋa no. An da wari, an ga fo sire su jikkan kama ŋa, an kama nu ɲa. Maxa an jikken bagay. Hadise ke Bukhari ya, aw Muslim. An ga na hari woti moxo su, Abdallah, watte ga na hari xoto moxo su, maxa dullanga, maxa kallen nata. Tora ga na yanqa ŋa, an pate, an na bure, bite dan kita, duna noxo, maxa kallen nata, maxa dullanga. Hadisen terinka faren ga da ko, aw Bukhari do Muslim. Annabi jaabi, la yatamannayanna ahadukumul mawta li durrin asaba. Fa in kana la budda fa'ilan, falyaqul, Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khayran li, wa tawaffani ma kanatil wafatu khayran li. A ti, sere su maxa na te kallen ŋa koy, ti tora dan kita na ko si kallen ŋa ta. A ta na maxa ken dabari de. A ga na ɲa an ga nte siro na te n palle, an na ti n kama, an ni n birandi, gelli birande ɲagani n da ŋa xeeriya, n kama, an ni n kari, gelli kalle ɲagani n da ŋa xeeriya. A ta na ke ɲa ko, xa maxa te an na kalle na tana koy. An na kalle na tana kambire, illa ga na ɲi kalle ɲagana n da ŋa xeeriya. Ke hadise kundu, an na muru Bukhari noxo, Kitabul Marda, raqmul hadith 5347. 5347. An na hadise ke ɲi no ŋa. O ga ta na maxa kallen na ta. Ken noxo, ho watte kille, duradun tora. O ta na maxa kallen na ta ti ken ŋa. Xa an ga na awri ke ta, masibon gobo. An ga ri nan ta an kanu an dinan da ŋa, nan kara dinan kamma. An pasu ke masibo nga to kano ko ŋa. Ken bire Alla kallen na ta ŋa. Gella ga na tora be ga n bakkandi nan noxo, an nan kara ken tora kane, ken ya sirenni. Wala nde fitina wara ŋa kanne, fitina ke soron bakka dinan noxo, soron ŋa jarabini ga la tono bakkalla, an nan la ɲaga, an nan kari ken fitina kane, fare ni ke konŋo. A ti,